Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya ang kabababan ng kanyang alipin, mapalad ang pangalan mo sa lahat ng mga bansa. Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Ng mga dakilang bagay. Banlag sa lupa't langit, ang pangalan ng Panginoon. Nagagalak ing aking espiritu sa aking tagapagligtas. Daraktak, darak, luwalhati, luwalhati, Anak, Espiritu Santo. Ngayon at magpakailanman, ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Kung itong aming paglalayag, inabot ng pagkabagabag, nawa'y mapanaagan ka, hinirang na tala ng umaga. Kahit alon man ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Dearest Lord, teach me to be generous. Teach me to serve you as I should. To give and not to count the cost, to fight and not to heed the wounds, to toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward, save that of knowing that I do your most holy will. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampong ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampo ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami anting mabilug a yatu. Jesus, keka ke manalig. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampong king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan, ampong king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisal king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king tula. Ing mumunang misterio, ing pamikatawan nang tau ning Dios Anak. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo nang Maria king pinsan nang i Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryo ning tula, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mo sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu sa pu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mu sa pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, O Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa pu king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, O Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, Ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis ngeni king karinan ning lua, nga mu na, Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampong nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atsan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubling mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalamdan da, at lain kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king Santo Papa. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atsan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Virgen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusang Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na nining dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu agpang karing katungkulan a inaku mi, inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman, ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutunang aduan ning Ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili, ampo karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu, ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mu para tupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampo ing kekaming pangakristiano. Ban kanita, gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampong pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan ning Eukaristia, ampo king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampo ing pamibie-bie maluka, antimo ing aduan ning Ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampo karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung fundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampong pamaglugub king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu at katataulian, angga mu ring agyu mi, ipangaku mi na, tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyon keka king kamalayan ming ing ateismo papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya at linub na king banal nang templo ning Dios. ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampong kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatna mi la ring kekaming panimanman, king mitmung kapanaligan keka, o Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka, ing kaligtasan da ring sablang anak mu, o mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Lukluk tamu pu para king pamakiramdam king mensahe ning Indu tamu. Malapit king pusu ku king panalangin. Bakit e mu isulat ing sablang bage a ipabalu ku king pusu mu? Sasabian mu kaku king deting bage, binalang maselan, binalang masampat. Dapot misan a aldo, sukat mipabalu nung nu anting lugud ku keka, at nung nu la anti karagul a bage ring pepasari ku keka. At iti pauli na mu nung ika dinaun mung lubus ing keyalan mung akarapat king pusu ku. Isane mu ing kekang sarili king pangadakurak mu, king pangatapus mu king lele, king e ra pamanintindi ni pamigalang keka, kaministiran king iti marapat keka. At potang daramdaman mung mag-alsa ya ing lub mu kaniti, at malaus mung asasabi king sarili mu, "Bakit? Iti e yata makatuliran. Sukat kung italakad ing matulid ku." Agad-agad mung ipakibat, "Lisya ka king arapan ku, Satanas. E ke wari sukat aldukan ing kalis a sidya ning Ibpa para kanaku? Masisipit na ku king panaun, ding penandit ning pamamupus milalapit na la, at sukat mung iganap mabilis anggang malyari ing obrang peniwala ku keka, ing kilusan da ring pari ku. Aku mismu ing sumaup keka busal ning maragul mung kaynan. Dapot inggil keka, manatili ka king balang penandit, malapit king pusu ku king pamanalangin. Dinan mu kung dalan makapagobrang laus busal ning bie mu." Pigunaman taya pu king mapilan a penandit ing dimdam. Talakad tamu pu para king kaduang aldo ning novenario parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Ablasang ining kabiayanan, mibusal keni Sibuan, O Indung Birhen, O Maria, mitmu ka king grasya, aku pu'y magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu pu. Nga mu na keti, o Espiritu Santo, aktangan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka, ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku, sisisyan kung mapatpit kilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapailalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe king e na ku miyuan paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu ku king malag grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkumpisal ampon tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawad keka, uli ning pamailasat pangamate mu king krus, ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan a ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna ding Angeles at Santos, king mitmung kapakumbaban pupugayan da ka pu, at gagalangan anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya. Tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli nita panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung magtungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a igkas ku keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, tala ning mula, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe lawan king marok, ampon pamanatbus king kekawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iting yatung tilpakan mu, iyatyat mu, gamat mu kekami ngan. Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. Ing Dios sana ikeng pakaluluan, palualu mu ke sa Indu ning Malang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing Panalangin king Kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alang atnang sibul ning egana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios, ika pengaintuliran mu ing ipangagli me king lub ning atyan mung kalinis-linisan ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu ampo ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian, at ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Pauling saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba keng asuyuan ing Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan, apapakit mu kanaku ngeni ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngening apaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangan ke sa ing maligayang dake a purian da ka karing banua. Yana sa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king ating katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, manyawad king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mu no salingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu ring lalapit king mal mung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu, sa pung apyanan ya nasa. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios, a manibalalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mu a pamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya nung pakasngawan king amanu ampong pakalulu, king mayap nang alimbawa ning penibalan na, anggana king miras na sa king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding obejas a peniwala mu keya. Ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi, manga ipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Para karing pari at obispo. O lubus a mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau, kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iyubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremus ternui et antiquum documentum novo sedat ritui. sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pamanyubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan. King mitmung kapanaligan papasiag mi iting misteryu king sakramento na ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan a pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan a pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Puri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king Santa Misa. Salamat pu. misa, Thanksgiving, Mr. and Mrs. Reggie Punsalan, Mr. and Mrs. Armando Alvarado, Beatrix Yoya Samson, June and Josie Bondoc, Romel De Jesus and family, Romeo De Jesus and family, Zona Campo and family, Felipe Lingat and family, Jason and Aileen Marie Lagman, Loretta Alejandro and family, Andring Garcia and family, Lolita Cunan and family, Edgardo and Norma Cortez Gonzalez, Del Mundo Laksamana family, Tess and Willie Ison and family, Lina Layug and family, Emeline Punsalan and family, Jovenal Sanchez and family, Virgilio Baldemor and family, Amanda Tuazon and family, Edgardo Bautista and family, Dizon Marcelo family, Joven and Jeremy Rivera and family, Eduardo Lapira and family, Rosario Policarpio Kyok and family, Francis Maristela and family, Cheryl Manguera and family, Jesus Teofila Figueroa, Amir Bulan and family, Eban Reb Paras David and family, Flor Torres and family, Peregrina Bondo, Lizelle Maglalang and family, Jojo and Jinky Lansang and family, Adriano family, Lorenza Gutierrez and family, Makoy Samson Singalawa and family, Mel Samson Singalawa, Luis Antonio Laison and family, Catherine Elaine and Rafael Laison, Joris Canino and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Jericho and Verna Atienza and family, Bok and Evelyn Tiglao and family, Bo and Liza Malyari and family, Alma Malyari and family, Rob, Leira, and Bella Wilson, Rene Nuki, Mr. and Mrs. Rolly Aquino and family, Mr. and Mrs. Rodel Luna and family, Zenny Paginto and family, Nelson Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Benji and Au Chu, Maria Cristina Patron and family, Mr. and Mrs. Simeon Nukup, Amiel and Noemi Julian, Mark Ryan Sembrano, Legion of Mary, Our Lady of Mercy, Nomer de la Cruz, Alfaro family, Dizon Consenco family, Estrella Morales, Syncom Asia Pacific Incorporated, Honorable Board Member Cherry Manalo, Mrs. Gloria Concepcion and family, Ricardo Cayabyab, Mr. and Mrs. Nino Manaloto, Miss Aurelia Dizon, Mr. and Mrs. John Paul Icasiano and family, Mr. and Mrs. Aris and Lita Kasupanan and family, Luwat family, Mrs. Ofelia Dizon and family, Mr. and Mrs. Rosel and Lilian Dizon and family, Engineer and Mrs. Alfredo Espere Jr. and family, Agnes Capid Santiago and family, Melaida Dizon, Dean Richmond, Jelly Reynolds, Oliver Odette Chancoco and family, Attorney Norman Dick de Guzman, Jose Canlas Jr. and family, Nonelia Nombres and family, Due Lumpay family, Rochelle Magat, Mariette Simbol and family, Romel Huina Sambo and family, Ace Kevin Cunanan, Ramon Atencion and family, Patrick and Eliza Ann Sova, Joel Mary Ann Ubaldo and family, Jeanette and Doctora Camille Laksamana, Samantha Pauline Gomez Gonzalez, Rachel Morales, Vince Sicat, Editha Hipolito and family, Patrick Joseph and Vanessa David and family, Tracy Victoria, Ian and Beck Madlambayan, Mrs. Norma Malig Madlambayan, Mr. and Mrs. Alan and Lenny Madlambayan and family, Naira Madlambayan, Mr. and Mrs. Malu and Eller Madlambayan, Nilo Madlambayan and family, Jessica Timbol Cordero and family, Roberto and Adela Timbang, Alan and Alice Magat and family, Floro and Trinidad Dizon and family, De La Cruz family, Blue and Coray Pasamonte, Pen and Lizzie Arenillo and family, Josefina Cunanan, Meng Magat and family, Romeo and Josephine Timbang, Efren and Arlene Timbang, Antonieta Timbang Policarpio, Annalyn de Guzman and family, Joe Michael Enterprise, Joseph and Beng Pasamonte, Lourdes Gomez and family, Nova Yumul and family, Marvin Pangan and family, Mr. and Mrs. Joey Scott and family, Mr. and Mrs. Alex Soliza, Serafina Mongcal and family, Purita Alfonso and family, Lilibeth Medina, Yolanda Macapagal and family, Archie and Catherine David, Lolita Manugid, family of the late Ana and Amauro Teglao Sr., Mirna Kasupanan and family, Sarosa family, Dennis Alaso and family, Noel Alegre and family, Calios and Gonsoran family, Joseph and Marie Gatchalian, Philip and Gigi Repato and family, Candida Briones and family, Tiglao family, Emmy and Nadine Andrea Calara, Joseph Gomez and family, Mr. and Mrs. Aris Tuazon, Mr. and Mrs. June Pragama, Jose Castro and family, Ronald and Flor Garcia and family, Rustin Ray Garcia, Viel Ayana Miranda, Avila and Miranda family, Michelle David and family, Mrs. Marilyn Figueroa and family, Salunga and Morales family, Maning and Nida Cruz and family, Alex and Mila Ramirez, Jasmine and Jason Madlambayan, Ray and Annette family, Jarius and Agnes Chancoto and family, Philip and Cheng and Calvin Galolo, Armand and Nini Adriano and family, Roger and Linda Garangan Paton, Zenny Manuntag, Liza Prasel, Angelica Singalawa, Clementina De Castro and family, Aldred Sagad, Ofelia Sagad, Nora Sagad, Charito Sagad Guevara and family, Mildred Sagad and family, Corazon Sibal and family, Grace Palo Trinidad, Mr. and Mrs. Mark and Heatherlyn David and family, Dr. Jeffrey de la Cruz, Mrs. Evelyn Candelaria and family, Mr. and Mrs. Conrado Sarmiento and family, Minda Yee and family, Mr. and Mrs. Robert Abubo, Bogs and G. Pecson and family, Manalili family, Jean and Let Gregorio, Aurelio family, Paras family, parishioners of Dolores Chapel, Eddie and Tomasa Macapinlac, Magat Dungca family, Noemi Pasha and family, Ron Angeles, Angelito Mamangun, Mrs. Anita Canlas and family, Roberto and Daisy Perez and family, Maria Veronica Quilitano on her birthday, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family, Ricardo and Rosalie Malyari and family, Salunga family, Carla May and Keith Gabriel Buan, Cairo Theoseph Sampang, Ison family, Morlan Dizon, Tam and Dada Beltran and family, Alan and Grace Ponsalan and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio and Linda Laison, John Rem Laison and family, Elizabeth Quizon, UC family, Emily UC, Mr. and Mrs. Fermin de Leon and family, Full of Grace Dormtel, Sherwin and Sheila Soliano, Mr. and Mrs. Rani Abella and family, Christy Sandig and family, Andrew and Sam Angeles, Regino Concepcion, TJ De Jesus and family, Cesar Mongcal Jr., Nick Dow family, Marina Mendoza, Edgar Bermudo and family, Victoria De Jesus and family, Irish Garcia. Para karing special intentions da ri Andre Marco Abrillo, Elmer Dungca for complete healing, Doctors Joshua Elmer Dungca and Katrina Dungca and family, John Irvin and Lovely Garcia Dungca, Alex and Elmer Bulan, Patrick Figueroa, Aaron Athena Magbalot, Remedios Lopez Romero for quick recovery, Peter Flores and family, Net Vergara Martinez and family, Oscar and Marites Saison and family, June C., Jose Pepe Hizon, Lilian Tapnio, Aldex Angeles, speedy recovery, Joel Miklat, speedy recovery, Angel Bautista, speedy recovery, Vince Aiden Linsing, Dennis Cunanan, Maria Teresa Panganiban, Lulu Africano, Arnulfo and Susan Bongato and family, Bernard Macam, speedy recovery, Reynaldo Junio Jr., Anthony Gomez, Emeline Medina, Amy Altabaquero, Carl Angelo Cabrera, Angelito Cabrera and family, Zenaida Santos, Lucas Briones, Caril Behar, Megan Ponsaran, Elano Sunyo Behar, Jasper Messina and family, Danny and Beth Delaney, Reynald Pangilinan, Mervin Dizon, Molbert Dominguez, Harilia de la Cruz, Mel Ignacio and family, Bernosa Mercado, Carmelita Torres, Philip Cedric Lorena, Roy Escaño, complete healing, Tiglao family, Kamal Asad, Lucas Sebastian Dizon, Michelle Bongco, Boji Manalastas and family, Liza Deyang Manalastas, Myla Galang, Jean Tyke Galang, Matthew Ayrton Rivera, Gloria Galang, Romy and Edna Yumul, Florence Niño del Rosario, Reynel and Chato Bungay, Francisco Duterte Jr., complete healing, Alvin Macalino, Emmer and Let Villarosa and family, Godofredo Mozada, quick recovery, Ruperto Barredo Jr., Sr., quick recovery, Rosalia Barredo, quick recovery. Para karing maldang kaladua, lalung-lalu na di Celestino, Maria, Vicente, Teodoro and Herminia, Jaime and Caridad, Ernesto, Arsenia, Gregoria, Peter, Estanislao, Sotero, Antonio, Nicanor Jr., Espela, Feliciano and Lydia, Policarpio, Tomas, Francisco Jr., Remigio, Fidela, Lourdes, Mariano, Mario, Nazario, Victoriano, Rufina, Ponciano and Belen, Manuel Sr., Nelia and Alex, Alan, Sebastian, Reynaldo, Reynaldo, Crescencio, Francisco and Angelina, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Raquel, Pablo and Lucia, Bernardo and Isabel, Florencia, Romeo, Rodolfo, Ricardo, Angelito, Gregorio Jr. and Nesitas, Renato, Anastasio and Loreta, Ramon, Benjamin, Anselmo, Angela, Corazon and Primo Sr., Rodolfo, Ligen, Mark, Vincent, Nicolasa, Curino, Ignacio and Claudia, Benjamin, Luis, Esmirna, Angela, Benjamin, Ernesto, Michael, Liberata, Irvindale, Froilana and Orlando, Roberto, Marlon, Edward, Carla, Celestino, Pablo, Maria, Eladio, Crescencia, Ruperto, Eliza, Mars, Consuelo, Antonio, Joyce, Zenaida, Ledilia, Jaime, Marquita, Pasita, Florentino, Hermie, Roman, Tomas, Jose, Mary Ann, Marvin, Celestino, Velarde, Ludivina, Rogelio, Altagracia, Angelo, Rosa, Jose, Marciano, Miguel, Julian, Reynaldo, Roel, Dennis, Leoncio, Reynaldo, Marita, Paulina, Marilu, Arsenia, Carlito, Rosalie, Archie, Marina, Jose, Maris, Joel, Clemente, Jojo, Apolinario, Fortunato, Isidro, Ener, Lilia, Jose, Amancia, Jose, Maria, Rosalina, Concepcion, Perfecto, Segunda, Fernando, Silvestre, Victoria, Mary, Agapito, Ana, Amauro, Rogelio and Aurea, Benjamin Sr., Carlito, Felicissimo Sr., Maximino, Pablo, Cecilia, Manuel, Mario, Balbina, Evelyn, Nick, Bernardo, Edna, Marjorie Lee, Baby, Leonila, Eleuterio Sr., Princesita, Dominador Sr., Catalina and Beatriz, Celso, Almar, Apolinario, Perfecta, Brian, Abelardo, Dolores, Jose, Pilar, Remedios, Romeo, Remigio, Eleuterio, Benigna, Ruperto, Eduardo, Rafael, Sapanta, Bienvenido, Estelita, Celicio, Virginia, Angel, Ruben, Pantaleon, Felix, Juana, Alberto, Dionisia, Eli, Luis, Milagros, Guillermo, Mario, Pilar, Estrella, Claudio, Terry, Elvira, Bartolome, Samuel, Michael, Esteban, Consolacion and Carlito, Jefferson, Benito and Fortunata, Alejandro, Rofu, Jennifer, Rita, Viring, Jeff, Ernesto, Zenaida, Ruben Jr., Patrick, Cesar, Josephine, Leonardo, Ariel, Anatalia, Ricardo, Angelito, Pedro, Hannah Jade, Regina and Florentino, Maxima, Pedro, Felipe and Florante, Ramoncito, S. Lamberto, Corazon, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Ding sponsors tamu pu para kaniting bengi, Dr. Florencio Dizon, Elvira Matsuka and family, Basic Ecclesial Communities, Couples for Christ, Dolores Chapel Pastoral Council, Kakutud Chapel Pastoral Council, Severa Chapel Pastoral Council, Don Teodoro V. Santos Institute, Doña Asuncion Lee Integrated School, Kakutud Elementary School, Erlinda Atienza. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. Atsu tana pu ngeni king katlung Domingo ning karaniwan a panaun at pagmasusyan taya mu naman ing kapiesta ning Indu ning Dibina Grasya. Antimurin, pagmasusyan taya mu naman ing pamagbayu nang San Pablo, at antimurin atsu tana pu king kadua nang aldo ning Misa Nobenaryo, para king pamagsadya tamu king kapiesta ning patulunan tamung Indu ning Dibina Grasya. Panamdaman taya pu ing banal nang presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Ngening aldo iti, January 25. Ing Indung Santa Iglesia pagselebran ing kapiesta na ning conversion o pamagbayu nang San Pablo. Uli nita king kabitisan nang Pablo, ibili tala ngeni ring kekatang personal a kedunan king Dios, kaniting banal a misa. Ganakan tala ngeni king lub tamu. Bang kanita pakiramdaman na ning Ginu ing kekatang panalangin, agdanag nang yagkas ta pa ing kapanisian karing depatan tang kasalanan king milabas. Itang ampu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, pamandu, dapat, miyaliwang kakulangan. Uli nita, panyawad ku kang Santa Mariang kapilan Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, panalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tiru me ing ebanghelyo king mabilug a yatu kapamilatan ning pamanaral nang Pablong kekang apostol. Ike sanang magmasusi kaniting konbersyon na ning king kasalpantayanan, atukyan mi ya king pamanatad nang patutu king kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak, mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. I Pablo sinabi na karing tau, "Metung kung Judio, mibait ku king Tarso ning Cilicia, dapot meragul ke keti Jerusalem, at meging estudyante na kung Gamaliel. Dinalan ku king maigpit a pamagsane king batas da ring kekatamung pipumpunan, at meging tapat ku king Dios, antimo nung makananu kayung tapat, ikayung atyu ngeni keti. Ligalig ku la at pemate ring taung tutuntun king dalan a iti. Pindakap ku la, babai at lalaki, at pepasukul. Ing matas a saserdote at ing kabilugan a konsehu, apatunayan da king manyabi kung katutuan. Tinanggap kung kasulatan karela para karing kapatad a Judio karin Damasco. Inya miparas ku karin, bang pandakpan ku la ring taung deti, at ibalik ku lang makagapus keti Jerusalem, balang mangaparusan. Kabang maglakbe ku at milalapit na karin Damasco, bandang kaugtuan aldo, ing metung a maslag a sala ibat banua, kinislap bigla makapadurut kanaku. Menabu ku king gabun at dimdam ke ing metung a siwala. Nganang magsalita kanaku, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" ngakung kinutang. "Aku i Jesus ning Nazaret. Aku ing kekang liligaligan," nganang mekibat kanaku. Ikit da ring taung kayabe ku ing sala, dapot e ra dimdam ing siwala nitang magsalita kanaku. Kitang ku pa, "Nanu ing sukat kung daptan, Ginu?" Ngana ning Ginu kanaku, "Mibangun ka at malaus lungub Damasco, at karin sabian da keka ing sablang telaga ning Dios para daptan mu." Mebulag ku king maslag a sala, inya tinaid da ku gamat ding kayabe ku, at tikira kung linub Damasco. Ating metung a taung milagyuan Ananias, metung yang taung relihiyosu a tutupad king kekatamung batas, at tutu reng gagalangan ding sablang Judio a manuknangan karin Damasco. Pintalan na ku at lepitan, "Kapatad a Saulo, manakit kang pasibayu." At kanita mu rin, menakit kung pasibayu, at linawe ke ya. Ngana kanaku, "Ing Dios da ring kekatamung pipumpunan, pinili na kang makakilala king keyang kaburian, makakit king banal nang talasuyu, at damdaman meng magsalita king sarili nang siwala. Uling maging metung kang talapatutu na, bang ipamalita mu karing sablang tau ing kekang ikit at dimdam. Inya ngeni, nanu pa ing panayan mu? Mibangun ka at pabinyag, at mayos la ding kekang kasalanan, king kapamilatan na ning pamanyaus mu king keyang lagyu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekata ngan at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Talakad tamu pu. Aku ing memili kekayung ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pepakit ya i Jesus karing 11 at sinabi na karela, Munta kayu king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ing ninumang maniwala at pabinyag, miligtas ya. Dapot ing ninumang e maniwala, miparusan ya. Karetang maniwala, mayakit la reting mayupayang tanda king lagyu ku, makapalwa lang demonyu, makapanyabi lang aliwang aman, agyang talnan da la ring ubingan o makainum lang lasun, e la numanu balang. Itumpak da la ring gamat da karing masakit at deti kumayap la. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Manalangin tamu. Datang ka, O Banal a Espiritu. Datang ka kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Hello. Hi. Makiramdam ko po. Sigurado po. Atin kung kutang kekayu. Kapilan ne dineklarang Marcos ing martial law? Atatandanan ye pa po? Ano? September 21, 1972. O, palakpakan tayu sarili tamu. Balu tayu pa pala. Kanitang matunog yang matunog na i Marcos, ume na neng ideklara ing martial law, ing metung a professor mi, metung a CICM, Belga, Belgium, from Belgium, Father Senden. Nganang sinabi, anyang ume neng turu kekami keng klasi, balu yu ngana, Ing metung mung taung malyaring makapagdeklara keng martial law, ya pin itang taung highly intelligent and super brave, ngana. O reta ring aduang katangian na ning metung a taung dapat mideklara king martial law, intelihente ya at matapang ya. And then, ngana, nung ideklara ne ing martial law nining intelihente ampon matapang a tau ngeni, ngana, nung sincere ya keng pamagdeklara na martial law, he will go up in history, ngana. Dapot nung e ya sincere, he will go down in history. Ikayu na pung musga nung nanu ing resulta na ning martial law a dineklara nang Marcos keti king bansa tamu. Did he go up in history or did he go down in history? Pakaisipan ye pu ita. Asambit la ke pu ini, uli na pin ning buri keng ikompara ining palaisipan a ini kening pamamili na ning Ginu kang Pablo, antimong apostol. Marahil, ikit na ning Apung Ginu kang Pablo ing kabiasnan ampon ing tepang. Makananu nang sasabian ning Santong Kasulatan ita? O ine, king mumunang pamamasa, ngana, aku, meging estudyante na kung Gamaliel. Dinalan ku pangaubug king kasalpantayanan king gamat nang Gamaliel. Buri nang sabian, metung a batikanung propesor king batas nang Moises. Inubug na ku, pepabiasa na ku, balu ke ing pun ampon sepu na ning batas. I have become a bloody Pharisee, ngana wari. O ita, nya intelihente ya. Number two, matapang ya. Nganang sinabi nining mumunang pamamasa, ibat king libru ning Dapat ding Apostol, ligalig ku la at pemate ring taung tutuntun king dalan a iti. Pindakap ku la ding babai at lalaki at pepasukul. O ita, tapang na. Buri neng sagkan karing gamat na ing dalan. Ya pin pu ing pamagat na, title na ning relihiyon ning Ginu tang Jesucristong telakad na. Mibansagan yang dalan, the way. Siguru, nung sabian ku kekayu, i Soriano ngana, mitalakad yang dating daan. Nanu ya wari ing mumunang dalan? Ya pin ing keng Ginu tang Jesucristo, dating daan. Deng mumunang Kristianos, kanitang minunang panaun, ausan da lang The Way. Anya pin keni ngana, ligalig ku la at pemate ring taung tutuntun king dalan. O ita, tapang na. Marahil deteng aduang kwalidad a reti, deng aduang katangian a reti, ilang ikit na ning Dios kang Pablo. A king mumuna, meyaus Saul, Saulo. Dapot anyang ma-convert ya, meyaus yang Pablo. Ngaku pin, detang two qualities a reta, ikit no siguru ning Dios. Antimong potentials kening katauan nang Saulo, para pilinan ne at ikalat ne ing mayap a balita ning kaligtasan. E mu karing Judio, nune pati karing Hentil, and therefore, king mabilug a yatu. Intelihente ya, uling megaral ya king kabitisan nang Gamaliel. Matapang ya, uling pindakap na la, pinyukul, at pemate ring Kristianos under the umbrella of the Way. O yan pu ing ikit na ning Ginu para pilinan ne i Pablo. Pablo, tandanan tamu, e ya makayabe karing original 12. E ya kayabe. Detang original 12, reta, retang apostoles, detang disipulos, reta. Megaral la king kabitisan na ning Ginu tang Jesucristo, kilub na ning atlung banuang wewe. 3-year public ministry. Taka, takiki la kaya. Ita pu ing kabaldugan na ning alagad. Taka, takiki, pabuntut-buntot. Kilub na ning atlung banua, inubug na la, pepabiasa na la, pepasiknangan na la. E ya kayabe keni i Pablo, tauli ya mu pangapili i Pablo. Pero nung lawen mu, ligpusan na la. Nung lawen mu ing sitwasyun, maibug na lang lagpasan ining Pablo. Megi yang masigasig a misyonero king lagyu na ning Ginu tang Jesucristo. Madrama ya ining pangayaus nang Pablo. Ngana ning istorya ning mumunang pamamasa, on the way to Damascus ya. Para nanu? Para lipulan na la, ligaligan na la ring Kristianos under the title of The Way, ing dalan. Minta ya karin presisamente atin yang dala-dalang dokumentu, permit, karin pung saserdote, ampon deng religious leaders kanitang panaun a ita, para pandakpan na la, pasukul, pamaten dening alagad na ning Ginu tang Jesucristo. Dapot, on the way to Damascus, ngana ning istorya, at 12 noon, kaugtuan aldo, kapalyan-palyan, sinlag ya ing metung a sala a linawe nang Pablo at mebulag ya. at mebaldug ya king animal a sasakyan na. At uli nita, megumpisa na ing kayang kombersyon. At ing sangkan pala nung bakit pinili ne, siningle out ne ning Ginu tang Jesucristo ining Pablo ngeni, uli na pin ing ya ing midala king mayap a balita ning kaligtasan, e mu karing Judio, nune para karing Hentil. In other words, para karing sabla king mabilug a yatu. Anya pin i Pablo, uling biasa ya, meyaus yang number one theologian of the church. Matapang ya, uling binwis na ing bie na para kang Kristo. At i Pablo, meyaus yang the greatest lover of Christ. At i Pablo, miyarera ya, ne, kang San Pedro. Saints Peter and Paul, ngana nitang expression. Ila ring aduang asias na ning Santa Iglesia a telakad na ning Ginu. Anapun na kadua na meyaus dalan at tutunggian na at pupuntirian Soriano dating daan. Ita ngan pu, mayayaus tamung misyonero na ning Ginu. Nung i Pablo, meyaus ya in a very special way, itamu man pu, agyang e tamu tagle bitbit ing kabiasnan ampon tepangan, detang aduang katangian a ita a mayayakit kang Pablo, makanyan man, pipilinan na katamu ning Apung Ginu para ikalat ya ing mayap a balita ning kaligtasan ketang paralan a agyu tamu. Kapilan na katamu inaus, kapilan ya itang Damascus tamu. Ing Damascus tamu, kaluguran kung kapatad, ay a-experience nang Pablo king kayang conversion, alang aliwa nune itang aldo ning pangabinyag tamu. By virtue of our baptism, we were called to be missionaries of the church. Anya pin, kalupa na sa nang Pablo, maging masigasig tamu, ikalat taya ing mayap a balita ning kaligtasan in our own little ways. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mung mikatawan yang tau ing bugtung mung Anak, Jesucristong Ginu mi, a panibatan ning sala at grasya, kamulatan ning Nuan a Birhen Maria. Ngeni king saup na, lalapit kami keka, ban pakiramdaman mu ing aklis mi keka. Ing pakibat king balang kaiduanan, Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ita ngan pu. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king Santo Papa, karing obispo, pari at relihiyoso, tanggapan da sana ing sala a manibat king Dios at ing grasya ning kasuyuan king mabilug a banal a kapulungan. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a banal a kapulungan, tanggapan tamu sana ing sala at grasya ning tutung kasalpantayanan at kapamintuan king Dios. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a yatu, kamtan tamu sana ing sala ning pamisasanmetung at ing grasya ning kapayapan king balang sikote ning yatu, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para kareng anggang lider ning kekatamung bansa, lalung-lalu na king kekatamung lalawigan ampon balen, pasalan no sana ning sala ning tutung kasuyuan karing tau, at tanggapan da sana ing grasya ning kababan lub at masabal kareng anggang memalen, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para kareng anggang migrante o OFW, akit da sana ing sala ning kapasnawan manibat king Dios, at ing grasya ning tetagan lub para king karelang pamilya at king karelang kaluguran king bie, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para kareng anggang masakit ampong misasakitan king bie, tanggapan da sana ing sala ning kapanayan king karelang bie, at ing grasya ning pakalulu ampon kapaldanan a manibat king Dios, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala. Tanggapan na sana ning Ginu ring kapasalamatan tamu atyu keti at ding sablang pamisa, pakiramdaman na ing kayadwanan tamu, at dinan nong alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kayadwanan. Iyabe tala naman pu ding panalangin da di Jeric Buncio and family, Jobert Latoza, Stephen Norris, Fernando and Jenny de la Cruz and family, Norma Concepcion, Amada Tuazon and family, para king special intention nang Abel Muñoz, para karing kaladua da di Ricardo, Ricardo Senior, Fidel and Maria, Joseph Vincent, Vicente at Jose, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. O Ibpa, pakiramdaman mu ring siwala ning kekang balayan a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mu sana ring kekaming panalangin, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ing Espiritu mung sinaup kang San Pablo Apostol, ban ipanaral ne ing kekang upaya at ligaya, kadman na ke sana king sala ning kasalpantayanan, kabang pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Itas yu ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul, a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipagluwalu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra na ning kekang Anak, at ibat king kabilyan da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, dalit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagpalampung ipabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu daun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para keka at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi ya keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi naman pagamu mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at Florentino, kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ring kekatang personal a kaiduanan king Ginu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakaluluan mu ke ngan, ganu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ding apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang, kagum ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginung Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku abie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian, kang bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Peace be with you. Paganaka pu kareng makasadyang makinabang, ing sana bayu na kayu lapitan ning EMDC, makababa ne pu ing kekayung face mask. E pu potang king waye ing Santisimo king gamat yu at kaybat karin ye pamu lalako bababa ing kekayung face mask. Ali, nung makasadya kayu ring makinabang, agad-agad ne pu, lako ye ita, bang kanita alang manabu mang nanumang particles ning banal a ostia. Salamat pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milakung kasalanan ning yatu. Nuan mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu mu ing amanu mu, kumayap na ku. gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones and raises up the lowly ones. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before, and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones, and raises up the lowly ones. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before, and to their children forever. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. On the wings of my Lord. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi, Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atsu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan. San Rafael Arkanghel, San Roque, San Padre Pio, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose. Lukluk tamu pu saglit para king mapilan a kapabaluan. Mumuna pu, ding pung makatuki, lapin pu ring kekatamung programa king daratang a bisperas ning kapiestan at aldo ning kapiestan. February 1, kasyam a aldo ning novenario at bisperas ning piesta, alas 5, Rosary and Novena Prayers, alas 6, Pontifical Mass, a panimunan na pung Most Reverend Archbishop Roberto Magliari, D.D. February 2, Martis, ing aldo ning fiesta, alas 4:30 ning abak, Misang Kapampangan, alas 6:30 ning abak, English Mass with live streaming, 8:30, Solemn High Mass with live streaming, ing pung celebrant, Most Reverend Father Florentino Labarias, D.D., and concelebrants. 10:30 a.m., English Mass. 12:30 p.m., Baptism. Alas 4 ning gatpanapun, Misang Kapampangan. Alas 6 ning bengi, Solemn High Mass with live streaming. Kadua pu, deta pung ating pabinyag king daratang a February 2, ing pamagpalista pu angga ya mu pung January 31, Domingo, ala pung maganap a pamagpalista king aldo na pu ning kapiestan. Katlu, reta pung bisang maglimus kandila para king daratang a kapiesta ning Candelaria at ning kekatamung patulunan keng February 2, malyari kayu pung maglimus king danewanan ning kekatamung pisamban. Malyari tamu rin pung manyalanging kandila keta. Ing pung pamamindisyun karing kandila, maganap ya pu king February 1 at February 2. Katataulian pu, bukas pu, January 26, katlu nang aldo ning kekatamung pamagnovena, ing pung paring magmisa yapin pu i Reverend Father Fiel Louis Narciso Pareja. Iya pu ing kasalukuyang parochial vicar ning Immaculate Conception Parish, Balibago, Angeles City. Ding pung sponsors, ila pin pu ding makatuki. Breath of God Charismatic, Santos Ventura National High School, Santos Ventura Elementary School, at Lubola Elementary School, at ding Chapel Pastoral Council na ning Tabun at Lubola, Northville 16 at Mamatitang. Ing pung intentions bukas para ya pu karing OFWs, migrant and seafarers. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginung Dios, kitnguan me ing nuan a Apostol Pablo king lugud para karing anggang komunidad ding kekang talasalpantaya. Mananu na sanang ing sakramentong tinggap mi, sese ne karing pusu mi ing lugud nang San Pablo king kekang balayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, mie kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et plaentes in hoc lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesus, benedictum protubentis tui nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a bengi pu kekongan. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. bendisyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. Limang daang taong biyaya, salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Naririto, handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today will come to believe is the love we have for one another. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, faithful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, God.